Bagat mepelincer. Nah, ya jangan gitu. Dayune palet rasa subuh sido pen ngeblakang. Mirip beno palet bengsep di peparuman bakal selek kelantuk. Nawak titian kadi mangken medal cokor dewa ton titian prabawane ocem risat-sat ide Sangyang Surya kelamat-lamat dening mega aku malih jenar malih luru aku yuktene napi wenten suksakel ring kandut Tulus Joko Dewa ketel pawacana Paman. Paman warda ketekanin Paman. Rasa meduduk-duduk tadi sungsut payun gelah Paman. Eling gelah kapene ngunuk yane maneh. Menawi hobi kayun nantuk cokori dewa rarisan Rikat kalau gelah ngape lingih dari beli agung dini dipuri tinggi tadi suejo ida Sangyang Pramukawi Owi jelang gelah putra dadua lanang istri kuncing ke bawah koyo sapunika Dewa Ratu Paman merasa bengong gelah ngaksi pemijilan cening maka dadu kengkian ya walu ya katip pemijilan Sangyang Semarang hadi pemijilan lugro titian ido Sri Aji Masulo Masuli dokerien boyo sapu inggih tadinya anun pesan jege kelawan bagus puturan gelahane dua orang di jening Jaya Warmos Raden Jaya Warmos inggih ane alekan mau pesengan di akhirat inggih kewala di subane meduh pitung tiba itu dah dipesusung sekayun mamitang lugro titiang dan tios wantah titiang medrebeyuan dan jening titiang mana
bagus si calon. Mau kudang-kudang tiban kaden utus gelap. Paman ajak mekejang. Ngelahin buat pejalan cening. Kewala kayang jam dari sing ada merawat mar. Dukrak. Yan kapodados penglungsur titiang. Bangayang inik sampun langkung, sampunang banget di kayu. Nugrona wagang. Paman. Sane patut pikayunin. Oyo wantah inik pejagatan droeri kiring karang. Ido irako sampun lepat. Jokori Dewo sampun lingser. Kanton raris naki alit. Ido doagung istri sungkan rakan. Tadinya kusan pas wecan bidine paman. Di subane cening bagus hilang. Putran gelahane alitan nadak sungkan rakan paman. Mewastui cening lumpuh. Peru putran gelah paman. Niko sampun. Sani angin titiah mana. Sang sapo siro. Pajang entos semene. Ngelingin singo sano droe. Ya. Di subane ada atur pamane buku kitu kapene gelah. Tadi marah segelah mekledek kapene ngerang. Rumah sat paman nanginin gelak. Nah mane jani nang kegarang paman. Rahino wengi titiang lana. Wanton sapuniki pisanan. Kapan jagat duwe dokiriin kepak dados kalih. Karang tunggal kalih karang pati. Mengiwit saking Jika Rayo Purana Tunggil. Wahung seluwir pekewah Ido Yari pemekas patut ngiringang Cokori Dewo ngebawa. Wenten tadi makin raris putra titiang. Sumekan sampun piragi titiang katro. Manini nini Kidoyana sang mako Aryeng pemak. Sampun meraguanem kadiman. Sampun jejak. Yan wantah kelingin atur titiang. Siro malih sane pinih antes. Sejabo Idoyana sang mako mantri ning karang karon. Patut semene nato iri-kiring jagat karang. Sing bener. Nisan po atur pengapih ni mulung atan patah. Tuh kapan mirip Sido balas karang paron kelawan karang tunggal dan itu nah mulung kenap. Paman, kaya ning kitu cara atur paman resep. Waluyane paman mangin gelah sulih kita kala gelah tangan paman. Nah, pemekas jani. Paman agung ne utus gelah tangkil kaping yadi di. Mako duco hinggih-hinggih raris-raris. Pangade Cina bukan pamane tangkil kaping yadi. Lingo tangan gelah yang timur ke karang. Tidak Cokori Dewo punut titiang. Ya walau pengidih gelah kaping paman. Bisa nyendewek pamane matur kaping yadi. Kengkin jono kedini di puri aturan kaping yadi. Nah yang gitu gelah kepun. Ngeraris-ngeraris paman. Sing ada pangusan kaping ngene. Agung sing ulung wiwit beli karang paron. Galah mah ngiringang pikayunan mah. Singah mulih mah. Nabe nak lingsir kena apa. Beli kau kebuli.
bayanin subuh. Yen kekenok pendewek sangkane juru gamol mirip doang. Iwerde ngempur-ngempurin nggal yo. Iagong lantas nyemak angsel gonge nyarik gendingnya. Yen ni sangat anguliang sengling. Obedek ature di penangkilan, obedek walebot misi. Yen kena kenang, kengken cara mancing. Di pempatane ngene dewek mulang pancing mumpan ban buati kakyo ngenen. Berangkat. Nengel. Inggih Ratu Prasasti. Dadi pun pelenggo cokere asal pundi dijang ngenengaken pelenggo cokere. Istri sangkanang semang teh anake buka gelah ngasengen bibine jani mula tua ada wacana ane rahat bakal ketiba tekenan bibi napi wendan baos duru sango wacana bibi ne jani suba dhuwur kone adane gelah mungweng pas wecani dane biang aku mau tekenang gelah bibi merasa seng presiden yan ban gelah mapan keliwat saja pas wecani dane tekenang gelah bibi saya waktu sekali baos palunggoh coker dewa dados metiosan pesan tata wadanan palunggoh coker dewa sakewa lelaju eleng saja anak ibu gelah dengan panumadian gelah